Hello guys, welcome back again. To guys, 2 din bemar hoi kena pani chua nai le sai lo. Gahari goru paikhana para full hoi jaise. Bishi din hoi jaise vlog bi na bana tu na. Bemar thakise vlog banabo koile bi na pare. Eku like kam bi kuribo na pare. Sordi bukhar sinus howa para etu utu din pani gira tu olop bijai dise le ulai jaise. Gorom din te bi enika ase de ami te. To chalo, aji to short short kuri kena dekhai thakibo apuni khan ke. Aji to etu gahori bacha thaka tu na, bishi budmas thaka wala tu manu mati kena ase, aise koile tak tai la guti ulai diwole ase de. To charta ase, mota charta ase, ami tinta didi la ghor para ani kena ase, choto choto na. To etu charta sapha, khasi kuribole ase. Aro ami la gahori ghor la halat bi dekhai dibo de ami de. Aro tate maiki duita dangor etu ama nakura wala bikabole ase de. Kunba lobo mon thakise koile khobor kuribi. Ami dekhai dibo ete sapha kuri kuri jai kena dekhai dibo apuni khan ke de. To etu ama la ghor ena pura sapha kuri dibo koi kena. Bishi chiko. Aro gorom hoi jai ase. Tai mota manga ase. Hoile bi ami nadi kena ase, din biya ase na. Aro gahori ghor bi bishi biya ase, olop repairing kura pichete. Etu bacha khan tu sabi toh, morom bi lage wai. Opor te tina ekta rakhi di kena ase. Ghor tate bana ase hoile bi. Saman khotom hoi kena ase, bemar lagi jabo, saman bi anibo para nai, olop time jabole ase etu na. Aro etu khan tu pura mati te ghuma ase, mati te khai ase. Le. Hey. Etu tinta tu didi la ghor para ania la ase de, tinta tu mota ase, aro ami la tu tate kuta laga piche, piche, piche bera ase, treat dia tu. Etu ulai yate halise le, etu khan bi eman disturb kuri ase, etu para ami ulai dise, theng seng bangai dibo na. Hali kena 1 ghanta nishina rakhise le, pura 1 minute bi, 1 second bi rest nai. Ekta upor te uthibo, ekta upor te uthibo, sob ke eman disturb kura para na. Kan para tani kena aro ulai dise. Kuta logote berai guma bi tate, kuta kote gumai, tai bi tai ahi kena gumai de. Motor bi light half hour na, pani bishi slow ase. Hodai sapha saphi rakhe de hoile bi light bi thaka nai aro. Gao bi thik thaka nai na, pani bi chua, aji bi pani chua ase, kineka hobo. Aro etu khan la ghor tu ami khan pura local, matlab, bhat bishi khai na. Local khela ase na etu para. Paikhana bi bishi kure aro tai khan bhat bi bishi kure, paikhana bi bishi kure. Farm khan la tu komti komti. Paikhana bi choto choto komti kure na. Te enika pani mar thakile na, pani motor pani bishi slow ase etu para no. Hatiyar loi kena bitor te ghusibo lagibo de. Hatiyar. Tak, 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 sapha kuribo. To, etu ula tu pura sapha hoise de. Etia tu last ula. Sobse bara wala la ghor sapha kuribole ase. Utu tu ghushile kamra bi kamra de. Le khetai, khetai kena kuribo. Ami poila etu tara tara ghor bana nam de na. Mati para upor te nohoi kena, mati para niche te banai dise toh, etu talai etu na, ghor toh. Etu para pani girile pura tate para letra khan ahi kena yate jama hoi jai. Apuni khan na age te letra dekha toh, paikhana ekla nohoi de. Bahar la mati sati ki ki na pura ahi kena letra jama hoi jai yate pani girile. Etu bahar te aha la nohoile paikhana toh pura niche phale khure de. Phale toh bishi sapha saphi rakhe tai. Etu bhat gira la aro pani gira time letra aha la paikhana toh tai niche te kure. Etu bishi sapha ase. Hoile utu khan toh paikhana bi upor te ki ki te na. Toh olop etu pani mari di kena etu jaro para tuk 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 mari lo. Etu bi ase de, bikabo para tu etu. 100 plus hobo. Aro kunba sure lobo koile, matlab book bi kuribo paribo, tuli nini ek mohina tu rukhi dibo, eku nai. Ami bi eku taratari bikabo laga tu nohoi. Hoile bi kunba book bi kuribo pare, ek mohina etu tulin laga na, tulin bitor te. To price tu KG te 280 para dibo de. Etia sob manu maiki hobi mota hobi 300 para bika ase. Hoile bi koa nishina pure local ase de. Aro price tu 280 hobo de KG te, 280 para niche te nahibo. Ami la subscriber khan loise koile 280 para dibo. To chalo, contact kuribi, inbox kuribi, lobo koise koile book kuri lobi, etu tinta bikabole ase de. To first etu maiki, etu bikabo. Aro etu bikai dia piche te etu bacha khan na, etu ghor sapha kuri kena, repairing kuri kena, bacha charta bahar te bera ase, ete hali dibole ase de. Etu nimite bikai dia la ase. Etu te pani bhorai dise de. Etu notun kura la, etu side tu color mari dise. Floor tu kali mari kena ase, aro etu side tu primer hali kena, primer etu bi naponcha hoi jaise de. Aro room tu color tu ase. Color tu ase hoile bi primer naponcha para ek din te ani kena, ek din te mara hoile na. Kali porsu primer ania piche te etu pura room finishing kuribole ase de. Chalo guys, tai manu piche te log kuribo. Gahori khasi kura manu ke rukhi ase. Tai bishi dur para ahi ase etu para. Etia bi poncha nai. 9 hobole ase, gahori bacha, gahori khan ke bi bhat bi khela nai de. Le upai nai. Tai nakhelai kena rakhibo koi ase. Bhat khelai kena khasi kuribo napare koi. Etu nare sare na kiba kibi ulai jai eneka koi ase etu para. Nakhelai kena rukhi ase. Etia ami mill te jai kena tai chamra bisari kena anibole ase. To piche te log kuribo de. To saman tu tai ready kuri loise de. Yate pani dibole ase na ki kuribole ase, aro etu tai la saman khan. Pura ani kena ase. Hatiyar loi kena ahi jaise de. Te aram para gumai dise de tai ke de. Enia pani di kena. Ami khan toh duijon, tinjon para dhuri kena kure toh. Etu style toh bishi bhal ase. Chalo guys, to etu first wala kuribole ase de. Etu kura piche de na, short short kuri kena dekhai thakibo. Aro katia khan la tu dekhai le apuni khan bi jani ase. Etu para. Etu ki hali ase bro? Ni disinfect kuri ase, nakate age di na. Acha. Disinfectant kuri. Eku na hola apuni ke eneka olop dekhai dia toh. Oh, oh, etu toh. Nai, hudibo lage na. Toh, kunba khan toh mon bia pai toh. Toh, etia etu sobse phaltu la bela la mota ke kure. La jo. He. So, khasi kuri dile sile eman mon dukh hoi no. Etia eneka boi ase da. La jo. Le. Mon dukh hoi kena boi ase. Ui. Etia toh fresh, fresh ulai kena bera ase da. Bela la piche na chare tai. Jawole ase tai logot. Aro etu tinta bi etu toh olop sob fresh hoi jaise, sabi. Bela. Chalo guys, to aji la video tu yate para end kuri dibo de. Ami la khasi kuri di kena tate bosti te ponchai kena aise. Tate bi boni tu charta, boni la gahori charta mota, ekta maiki ase. Etu bi kuribole ase, kurba tate ponchai dise de. Aro ami la charta khasi kura tu ekta mota tu kuti opor te thaka wala na. Etu ami khan ephale local khan kurise koile, bhat kiman khabo khaile bi sob guti khasi kura jate bohi jai nohoi. Enika la ekta thakise, etu bi tai bhal para kuri dise. To kunuba khasi kuribo manu bisari ase koile tai tu gahori maiki bi khasi kuri diye, aro mota khan etu normal guti bhal thaka khan tu etu time khan bi pare tu na. Hoile bi tai khan kura time khan kura tu puka suka ki ki gorom din ase bohi jai, aro tai khan tu pura etu la medicine ani kena hali kena kuri ase, tu etu para bishi bhal ase. Dam tu ami ke 60 para koa tu mota tu 300 na kiman ase koi thakise de. Aro maiki toh alag ase koise, six, seven enika ase koise, maiki khasi kura, mota khasi kura bishi alag ase. Aro mota bi etu guti opor te utha karne etu khan toh alag ase koise. Ami laga toh piche te tai ghor laga khasi kuri dia piche te ami kila taratari time te dam bi huda nai. Aro tai ke call kuri kena koisile, tai eni utu laga khotom kuri dia piche te ami ke call kuri kena kobo koise. Etu para etu tai kiman mangbo charta mota te ami etu description te dali dibo. Aro apuni khan bi lagi ase koile tai la number bi description te di dibo. Etu para contact kuri kena Naga Village Food la side para mati ase koi kena na. Chalo guys, to ami khan next video te log kuribo. Bye bye.